Madaman ti panangaywan di miyembro ti Macray Farmers Association kaditi na ipaima akalding babay ni ti Livelihood Economic Enterprise Development Project ti DA Livestock Program. Itaylaing kalabes, pormal na yawat na ito iti asosasyon babay ni ti DA ken ti LGU Bangged iti panangidaulo ni Mayor Pope Cardenas. Agbalor ti 3 milyon na pisos ti proyekto apakiramanan ti panakipanakder ti shelter, panakipay ti 30 akalding wano ti Anglo Nobiang Gut, karaman ti Sinakaw Feeds sa Maypakan. Hindi pa nagbisita ti news team. So magmamano ka dito itinagsakit wano daan ti pink eyes, guboy tinalami sa tiyempo nga itong dati pa nagtututo na. Dagos metatinurong ti Municipal Agriculturist ken Provincial Veterinarian ken naipayan na gitikalding ti vitamins ken antibiotics. Kalman nga dadagitoy, sumagmamano nga ulo dagitoy, kalding tayo nga napektaran iti pink eye ko na tayo sir. No kumata ukot sore eyes ko na da sir. Nga nagkaroon dati pink eye. So bali sa nga pulo dagito sir nga nagkaroon iti pink eye. So tinobra ti opisina through the Provincial Veterinarian inlasin da dagitoy nga affected nga kalding iti maysa nga compartment tapno ti kasta maagapan da sakit. So dahito pink eye sir, bali iti remedyo na pala ang obraan dagitoy farmer cooperator tayo. Ikanda dayjay danom iti solution nga asin iso ti pangbalnaw dayjayan ti matana. Tapno ti kastahaan nga agmukat nga kunatayo. Presidente ti Asosasyon ni Tatay Vene, emosyonal na ng lagip ken nangipeksa ti sakit ti nakem na ini panakapain na mangawat ti composting machine iti kalabes nga administrasyon nga inpay ti ahensya. Da kanya jay kun na picture kami ni sa certification nga inawat kon sir naawat kon sir kurang la pan nakayag nat pero jay kwan machine idinal pas picture mi perma inala da jay perma sa munto maala da to no andan to order mi kuna daan so yun nagmaditiri na so ko nagdamok pa kay kanila stay pala din ang pasama ko lang iti bayat na ito'y maragsakan nga bata beneficiaryo na iti programa ti DA amang tentinayo na pagbiyagan da at dati schedule ti panagnalos panagruot ken panagpakan nagiti aktibo a pinapulang miyembro da sapay kumasar ta mapag paadumi, mapaadumi ti kuha na kita intenda ti Department of Agriculture. Napalaos nga yaman mita. Tinasa o proyekto kit karamang nga diti livestock program ti ahensya amay sa kaniti intervention wano tulong para kaniti mandalon. Namnamayan ti ahensya ti kooperasyon tunggal miyembro para iti panagbalagi ti proyekto. Masustenar ako kasi ano ti pan nakasustenar na kun umado dagita no dagita membro akad dati kooperasyon at dati pa nagtitinulong tano daddo maser dejay haan nga panang tungpal ka dagay policies and guidelines dejay nga minti haan nga pagbalagyan ti maysa nga proyekto. Uray nakadado ti itod ti gobyerno no jay dedication kun commitment ti maysa nga asosasyon maysa nga membro ket awan talaga hang nagbalagi sir. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.